Also ech hoffen de Knuet ass geplatzt an ech kann déi nächst Matcher erëm enchaînéieren. Et huet eet immens gutt zu 10 géint Biissen ze gewannen. Déi Punkte sinn immens immens wichteg, mee mir hunn als Ekipp haut esou gekämpft an eis déi 3 Punkte verdingt. Mä et huet een d'éischt Halschent gesinn, do hat der scho méi de Ball, déi zweet Halschent mat engem Mann manner, awer eng komplett Moral gewisen. Jo, Moral absolut. Haut kann ee kengem e Reproche maachen. Terrain war schwéier, haut war kloer ween am meeschten investéiert, dee gewënnt dee Match. Si war schonn degoutéiert wéi se op den Terrain komm sinn. Dat huet eis an d'Kaarte gespillt an dowéinst all Respekt u jiddereen deen haut um Terrain stung an och nieft dem Terrain ware vill Leit hei obwuel d'Kavalkad zu Dikrech ass an jo elo gëtt gefeiert. No der hirer gieler Kaart hunn si Moral gewisen. Mir hunn d'Zweekämpf net méi ugeholl an si waren do bei den Zweekämpf dobäi. Méi grousse Wëllen. An dass, jo, verdéngt verléiere mer hei zweet. No eiser, eiser ganzer Prestatioun waren si besser. Terrain, Terrain war net einfach, mee bon, ech mengen, et war fir déi allen zwee den Terrain. An mir mussen dozou stoen an et ass verdéngt, dass si hei zweet wannen. Fäerdeg.